Halleluiah. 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 I Topa Pasian kiang pana hong pai Jehovah Shalom nopna thupha mimal tana ding Topan thupha hong pek ta hen. Topa vandaitui zong kai ngiat ta hen. Pumpi damna le kha damna thupha hong tung tek ta hen. I Pasian khutbetna tawh muak ziahziah ding hiam? Khai le tuni inah siaten amau i hun ding kim lai inah kei hong kilai khuan inah, kei hong hawh kha uh ahih man inah hampha kisa inah i siate ahi zong inah, upate ahi zong inah kuamah tek mipite le i biak Pasian tungah lungdamna hong tangko masa ing. Khai le tu sun inah thailak khop ding inah Mangmuhna lian 3 a neu 20. Mangmuhna lian 3 a neu 20. En in, kei in kongkhak kiangah dingin kiu-in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za-in kongkhak a hong hon leh tua mi kiangah ka tum khit ciangin amah tawh an nekhawm tuidawn khawmin ka om ding hi. A thu siangtho i tan ciat a ding Topan thupha hong pia ta hen. Khai le hehpihna tawh Pasian kammal cimtak lo takinah kizui liailiai nin, nih vei sawlna ngak lo inah a ngaih takinah pulak pah ziahziah ni. Mangmuhna lian 3 a neu 20. En in, keimah in kongkhak kiangah dingin kiu-in ka om hi. Mi khatpeuh in ka aw za a kongkhak a hong hon leh tua mi kiangah ka tum khit ciangin amah tawh an nekhawm tuidawn khawmin ka om ding hi. I simkhiat a kammal thu siangtho i tan ciat a ding Topa a thakin thupha hong piaksak kik ta hen. Halleluiah. Khutlap ding zong mangngilh nawn lo dingin Topan thupha hong pia in hong hehpih ngiat ta hen. Halleluiah. A tawntung zong cingam khang i man dong bek a nungtolh lo dingin Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Khai le tunin bang gen nuam ka hiam cih leh a masa inah Jesu tawh an nekhawm tuidawn khawm a, sungtum khawm pusuak khawm a, nungta khawm mainawt khawm i hih dinginah tunin i nuntakna leitung tomno khat le hun nunung sungah Jesu tawh an nekhawm a, tuidawn khawm, sungtum khawm, pusuak khawm, a ton khawm tawntung i hih ding thulu tawh tomno khat tha la khawm leng ka ut hi. Bang hiam cih leh khatna, Jesu tawh i an nekhawm leng i an pen puksi om ngei lo dinga hong kicing ding hi. Jesu tawh sungtum khawm, pusuak khawmin, lampai khawmin, ton khawm tawntung lehang lamkhelh, kenkiat cih bang om ngei loin lam manah mainawtin gualzawhna le lawhcinna in i mai-ah nong ngak ding hi. Tua ahih maninah tuni-a i thulu dinginah tomno khat en lehang Jesu tawh a tonkhawm nuntakna ci ni. Halleluiah. A masa inah Jesu tawh a tonkhawm nuntakna ci i et cianginah a masa in i phawk ding ka deih inah bang om hiam cih leh hehpihna tawh sumhaupa le Lazarus nuntakna thu a kigen a za ngei tengin na khut hon lam vat sin vua leh. Ka laisai lungdam ei, na khia vo. Za ngei lo liang a cimtak a na luak uh suak liang hiam thei khang ei. Luak suak liang phadawm lai na ihmut khua suak liang ding lau vang ei. Na na en un la, Lazarus le sumhaupa tangthu a thei lo tam lo hiang. Tuate nuntakna Topa Jesu gen ngiat hi inah i et tak cianginah a masa inah Lazarus a kicipa pen mizawng a hia, mihau a hia gen vo. A ngaihzaw in Pasian kammal pulak ding cianga damtaka ci khualkhual se lo ding. Mi gensiat ding cianga a kop tuak banga kawkak zuazua se lo ding inah Pasian kammal pen ngaihtaka pulak zaw ding hi ve. Halleluiah. Amen na cih kawm un na khut uh zong a lam din Topan thupha hong pia ta hen. A mangngilh pahpah lo din zong Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Lazarus A dam lai-in mizawng a hia mihau? A ngaih takin mizawng mahmah hi. Zawng lua kisa thungah zawng mul a po lo bek hi. Ahi zongin a sih ciangin ah hell sung meikuang tungah hia pa za dih tung zaw? Ok, theih khin man ta. Tua ciangin ah a nihna ah sumaupa pen, sumaupa cih khit zawh nungsang zawng maw hau maw dot nawn kul kei, hau hi hi ziau lel. Tua hi leh amah a sih ciangin koi lai tung? Hell hi ven maw? Tua hi leh hell tungah hi leh sumaupa in hell a tun nadingin bang case, bang mawhna, bang pitmuh pitdan nei? Bang hanga hell tung? Bang e? Gen ve vua, koi cia? Dong leng la gen lo, dong kei leng la gen, tua kei la kei bang bang ci ding. Tua bang lak lo om lo ding. Bang hanga sumaupa hell tung? Gen vo leh. Jesu gumpa sang lo. Tua leh tua lai-in Jesu koi ah om? Vantung ah ci ei. Tua thu kua gen? Sumaupa gen a hia, Lazarus gen a hia, kua gen? Kua gen? A ngaih zaw in. Jesu gen hi mah a, yang Jesu gen ci valval kon, Topa Jesu gen ci un na khan gual uh sa nei huam. Topa Jesu gen hi. Tua hi leh Topa Jesu tua laitakin vantung ah om maw, koi ah om? Bang e, Malaysia e. Koi ci dan e i pawl. Jesu tua laitakin koi ah om? Leitungah, ahi na leh. Ok, telang ei. Tua leh en dih nei. Sumaupa hell a tun nading en ngaihsut a nei vet lo in. Lot ngah cih taka lot ngah in ah, nit tali nit sangah lot ngah zan sumaupa ahi nak leh hell bekbek i mit ah mu ziau in. Lazarus ahi leh pa za dia a biang ang ah mu ziau in. Ba ten khan za si ta le su da nam a lebu. Tua i ve piahtana, e da piahtana. Kawlun ba zang di leng ci thei vet lo ding hi se. Kawlunte Zopa bong suakin Zopaute Kawlpa bong suak hi vet zaw ahi ve. Tua pen Kha Siangtho pilna hi se ahi ve. Tonsim ba paito leng Kawlpa bong suak ziahziah. Kawlgam a paisuk leng Mizopa bong leh suak zaw. Cih khawng e, Mangpau nangawn pen Manggam a pai leng hong suak vet lo, ahi lam khawng hong pai leng pen hong leh suak in. Ahi hang Mangkang gam ka pai banga Pasian hehpihna tawh tampi theih kul khol lo ve. A kisam teng, a kizang ding teng thei ziau leng a man hi ziau. Kei bang sammet sai a lawmten nang kitheisak cin, sammet sai na paite nang guak pa zon ci inah. Hi e, no le lau vet keng ei ci pah lel in. Mangkangte sammet sai a ka pai cianga ang pau nak le nang na min bang, na khua na tui, na beh na phung bang cihte peuhmah amau phawk a nei ngei lo. Sammet sai a pai a i tut nak le a pau limlim a maltel kul lo, na sam bang ci met ding cih hi ziau, ken thei khol khin ziau le. A aw ka zak ma zong ka theih hi le lai ve. Tua ciangah bang ci met ding hong cih nak le dawn a khet lo, Mangpau khong no aksapi dia ngaihsun gemgam inah a vowel aw, a meaning aw, a bang aw ngaihsun leng i khuak kitam dinga phal li phal nga suak dia kithawi in kul se lo. Sammet na i tut nak le bang ci met ding hong ci pah lian. Tua pen a mal zong tel kul lo, theihsa hi ziau. Boro, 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 boro ci ziau le laih cianga kei bang hih bang veva met nuam ka hih cianga hih danin cih bekbek pen a dang tam bik kul lo. Khiap ding, ahih kei leh met ding, hih a nuai teng kiat ding, a tunglam teng tawmtawm a phatosak semsem ding cih khawng Mangpau a theih kul lo, a ol no tak aw nil ni ngei. Bang ci met ding hong cih nak le hi la, zilu, one, two, three, hi ti to ziau le. Ok, ci thei ziau hi le. Tua kon gen man den ta niang tu zai khat non tai uh kul de ve. I cui sian kha ci ni e. Haksa se lo. A ol theithei ding na ngaihsun le a zo i ziau lel. Halleluiah. Tu dong tak sammet dan ka hilh bekbek tawh mi tampi takin met thei ahi ve. Yang kuaman niangtui la hong taih lo. Ka kamsiatna tua hi e. Tua ahih mana hih Lazarus le sumaupa thu pen theihsa dana ngaihsun in Bang hanga en a khiatna tel lo. Nen dih vo leh, sumaupa hell tun nadingin ama tungah bang pitmuh pitdan, bang mawhna om? Khatna, sumaupa zatlan en ni ei. Khatna, sumaupa pen Topa Jesu in gen in ah, sumaupa khat om a ci pah phot. Sumaupa khat om a in mawhna in ah leh, sumauna mawhna in ah leh, a ihmawk takin ei teng zong sumau nuam a si dektak a tuipi gal kana ta ci viangin. Sumau mana mawhna maw, hell tunna maw hi lo? Hi lo, hi maw hi lo? Hi lo ci bek ko la, na lu pe un la, na khut uh sing vo, hi lo ci vo, hi maw hi lo? Tua leh lusudawi nangawn mual ko khuma tai di ziau. Tua leh sumaupa khat om a zawh ciangin bang gen leuleu hiam cih leh, tua sumaupa in an lim nono ne a ci ei guai. I gen bek zong i khatui kha ei. An lim nono ne a ci, zu ne ci vet lo hi ei guai. An lim nono nekna hell tun nading hi maw hi lo? Na lu pe un la, na khut uh sing un ka ci ta ve. An lim nono nekna hell tunna maw, tunna hi lo? Hi lo. Tua leh nihna a case en leuleu ni. I Lai Siangtho version thakte ah puan hoih mahmah sila ci, version luite ah saiadial puan sila ci. Puan hoih mahmah silh zong hell tun nading mawhna hi maw hi lo? Hi maw hi lo? Hi lo. Tua zawhte ama zatlan bang om hiam cih leh, en vo leh ama zatlan khatna, sumau mahmah, nihna, saiadial puan silh, thumna bang ei a, an lim nono ne, da ve kua. A dang om nawn maw, om nawn lo? Om nawn lo a khiatna bang? Masih bu. Om nawn lo. Tua om nawn lo ahih leh tun gen ta ei, en vo. Mit phia lo in en vo. Kipan nai lo lo khon na mit tang kong uh. Tang mai mu ciacia khon galet di dui se kei vo. Tua khit ciangin tun a result kilang ding hi ta. Mit phia lo in na na en, na na ngai, na na ciamteh. Tu-in tua sumaupa zatlan man ta. Tua khit ciangin piahtana bang om hiam cih leh, khankhom a zong a muh kik nawn loh piahtana bang om hiam cih leh, inn pualam bikhalap nuai-ah mizawng mahmah pa Lazarus kici om a, tua mizawng mahmah pa Lazarus in ah, khatna, a pumpi tungah meima a dimin vei hi. Nihna, tua meimate a gamla panin uite in pai-in hong zuan uh a, a meimate a liaksak hi. Thumna le a tawpna, tua mizawngpa Lazarus in sumaupa inn sunga an lim nono a nekna khateh neng kia ngakin, an kham ngakin inn pualam bikhalap nuai-ah om tawntung hi. Tua teng zatlan sungah bang lihhuat om hiam cih leh, tuni-a kong hilh nop thu in ah, sanggamte kiangah tha kong piak nop in ah, tua sumaupa hell tunna ka dangtak ve aw, si ve vang aw ci-a, Lazarus in a khut ah, a khut medawn ah, tu zong kawtsakin ka lei dawn a hong tak le cih zah donga min sial a kito lo, kitom lo a, kiko a, a kahna aw koi pan hong piang hiam cih leh, khatna ah sumhauhna pan hell tung hi lo a, puan hoih saiadial puan silhna tawh hell tung hi lo a, tua khit ciangin bang om lai, an lim nono nekna tawh hell tung hi lo a, inn pualama bikhalap nuai-a ama khateh neng an kham zawh cianga sabuai nuai-a a kesuk khateh neng a ngaka a om Lazarus pen tunin Lazarus sasa na hih mana kitelcian thei lo na hi hi. Tua pa pen Lazarus hi lo in ah, nuntakna a bucingsak le a pia thei Khazih Jesu amah a kigen na hi hi. Bang hanga a kigen na hi hiam cih leh, khatna, a pum tungah tua bikhalap a pualama ompa Lazarus ci-in Jesu na gen hangin amah le amah kigen sim lihhuat na hi a, a pum tungah meima a dimin om hi a cih khit nungsang, Isaiah a lian 53na sungah ama pum tungah awnna khat beek om loin bawlsiatna, satna, vuakna, liamma tawh a kidim Jesu a gen ahi hi. Gethsemane huan panin Calvary donga eite mawhna tangah a thuakna, mawhsakna le bawlsiatna a thuakna hanga a awnna om lo a liamma meima tawh a kidim Jesu ahi hi. Tua khit ciangin tua meimate uite in va pai-in a gamlapi panin va zuan a, a teng a tun ciangin ah liak hi a cih pen bang hiam cih leh, uite a cih ciangin ei taleihsan vokte, akte, uite hi loin ah, Lai Siangtho in ah ui a gen limlim le Gentile-te hong gen ahi hi. Gentile nang le kei hong gen ahih manin, tua Gentile nang le keite in ah ama liamma hanga damna le ama zawngkhalna hanga hauhna le ama hong sihna hanga tawntung nuntakna i ngahna thu Jesu tung pan bek hi ci-a na up na san, na kitelcian, na khamuan theih leh tua mizawngpa liammate a liak ui bangin na hong kiciamteh ding hi. Tua ahih manin tua ama liammate na liak khak a ahih leh, tua a liak khate in ah Isaiah in a genkhol mah bangin na natnate a dam nadingin amah kiliamsak a, tua meima a liakte, tua liamma hangin ka dam nading hi a cite in tawntung damna ngah ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pa, tua mizawngpa sihna hangin tawntung nuntakna, thaura tet kei a ding hi ci-a sih khamuanna a nei kingkengte a dingin tua meima in na nuntakna le na dam nading hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin na na pulak ziahziah vo leh ka khut lap bangin na lam ziahziah vo. Isaiah lian 53. Khauh takin in Isaiah lian 53 cih bang nong nong ui tawm khut lap bang dih lo. Khauh taka Pasian kammal lam ding. Isaiah lian 53. A neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a. No, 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 no. Stop. Nopsakna i ngah a pen kei kong hilh hi in no. Nopsakna i ngah a cih sawnsawn ding hi lo. Nopsakna i ngah a kong cihte no. Nopsakna ka ngah a na ci ding. Zopau liang a vowel thei nai lo. Khauh taka pulak ding. Khauh takin pulak. Isaiah lian 53. Ci kim nai kio le khe lai un na vek un hon muk a ding. Kei sa Pasian in tel zaw lai. Hih lai-ah na hih ding dang peuhmah ka ngaihsut dang thei zo keng. Isaiah lian 53. A neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a. Khauh takin na om beng, tak liangin beng, tua na hon den mah ta na mangngilh na mel zong kithei kei. Isaiah lian 53. A neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a. Ama liammate hangin damna ka ngah hi. Dam cih takin ka dam hi. Ka dam siang selsal setsat sinsen silsial hi. Lai Siangtho cihsakin peuh nui mawkmawk. Khauh taka pulak lecin na si na sa mah long teng ding ahi ve. Bang hanga upa pipi khawng nat gual khawnga na bok pen pan nei vuam cih leh, hih Pasian kammal na sungah om lo tawm lua ahi ve. Pasian kammal in hong luah ngiat ding ahi ve. Amen. Na khut beek uh lam un, ngeingai ni lo liau, na khut uh to mah inteh. Cikte zat dinga na gawl cing uh hi a. Khauh takin pulak kik. Isaiah lian 53. A neu 4 pan 5. Ama gimthuaknate hangin nopsakna i ngah a, ama liammate hangin Damna ka ngah hi. Dam cihtakin ka dam hi. Ka dam siang zelzal setzat sinsen silsial hi. Khut beng ziahziah na Topa pahtawi ding hi hang. Halleluiah. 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 Bang hang hiam cihleh ama gimthuakna hanga mi nuamsa dinga hong promise sa, hong kamciamsa ahi ve. En i hauh cianga a nuamsa dingsa. Malaysia khua i tunte a nuamsa dingsa. America khua i tunte a nuamsa dingsa. Beza male khamtung mawtaw. Nai dek suai lo. Ai na le guai. Tua hi cianga en khial ka laisai no Malaysia lametna tawh tung lai phadawm lai kei bang. Ka hai dan. Ka tangval lai gawh ngaih bang ka sak mahmah zi ngah leng nei leng a nuam pah dak dinga ngaihsun. Na nuam pah dak het lo ai ve. Tu bang thei lopi khawngin tangvalte khawngin an ne mawh liang khawngin kuisuk kuito khawngin thal en lela ding hi uh teh. Nai dek suai lo. Ama liamma, ama gimthuakna ka nopsak nading hi ci-a Pasian kammal tawh na nuntak kei leh na Facebook khawnga numei mikhem melhoih khawngte na suai vanglak leh an ne lo tui dawn lo lianga na suai ni lo pen ngah takpi lecin ka laisai tangvalte na en vo, hallo. Tua na ngah ngaih bang na sak pen Pasian thukimpihna om kei leh ka laisai a mel a hoih hang a nop loh dan. Thadah le uisan le gitlo a thuah khat na na hi thei ei ve. Tua ding khawng an ne mawh liang khawng, tu mawh khawl mawh ihmu mawh liang khawnga ka lai hing kiam lianga tua khawng tawh thapai ka laisai hai ding ka ngap loh tuate hi kilawh lo ding thupi hi. Kul lo hi. Nungakte zong tua bangmah hi. Hallo, nungakte. Si dek mang deka ihmu mawh liang, tu mawh khawl mawh lianga, suai lianga, na etet Facebook khung khawnga a melhoihsa, nuai kulia mentate tawh kibang na cihcih pen Jesu liamma sung, Jesu liammate liaka tua tawh na nuntak kei leh na tawbo khawng bawhlung banga suisui ding khat an ne zo lo lianga it mawkmawk thei nai ve. Tua sanga hai zawkna om lo, sutpi tunga khih sanga lauhuai zaw hi. Tua ahih manin na nopsak nading pen hua ngaih bang seh, hua hoih seh, hua ip lah huai seh hi lo zaw in, Jesu Gethsemane huan pan Calvary dongah thuakna kei a tang ding hi a cite in nopsakna ngah ding hi. Khut bengin hong ziahziah na Topa pahtawi ding. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Halleluiah. Na khut lam ziahziah. Halleluiah. Topan min thang le vangliatna tang ta hen. Eite tang dinga bawlsiatna thuaka mawhna kawkbanna bangna khat zong a nei het lo kim lai. Cilphih kosiatna le satna vuakna velhnate thuaka tawpna ah sihna dong ciangah eite tang dinga hong thuaksak i Topa Jesu hangin koikoi tung ta lecin, koikoi ah om ta lecin, tuipi taw-a ngapi gil sunga Jonah nangawn ompih in suahtakna pia thei i Pasian ahi hi. Halleluiah. Ama sep theih loh khat zong om lo hi. Tua ahih manin tu laitakin na masuan bang ciang thupi masa lo hi. Bing maw vang maw zong nang tawh kisai masa lo hi. Hih ciang hong tun Topan tua masuan khempeuh zo lel ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ama gimthuakna hanga mi nuamsa ding i hi hi. A nihna ama liamma hanga mi cidam ding i hi hi. Amen. Halleluiah. Pala na nek mana dam hi loin, na thawk na nek mana dam hi loin ah, a liamma in nang hong damsak hi. Covid na mangngilh nai na vua? Mangngilh nai buang lo veu cin maw? Covid sungin na kam sung le na nakvang pana kuluna virus lungno a lut ding dalna tawh mask kibulh i ven maw? Mask zong ei pau hi, kei pau in puansia cih di ziau lel. Puansia i la za kibulin, pawlkhat ten puansia i lam bang thei loin, tuate bul leh amah guak a hing dinga kingaihsun tuamin, a tua bekbek bang kiphatsak pi liang, kei bek hing vang a cih dan a pai phauphau in. Na mask i bul pen hin na didek suai loin a taktaka hih na kam zong tam le laih cianga na kampau kikal kamvang sunga le hih na nakvang sunga kuluna vaila siang lut ding dalna puansia i ziau lele. Tua mask khawng a khiatna zong tampi a vaual khawng ge et kul kei. Tua tawh dam ding i lecin i dam loh zia ding aina le guai. Pawlkhatte na kisak theihpih mahmah hang guai, en ni, zahmawh thugen in a zong kon deihsak luat manin hong gen ing, pulpit a gen dia kilawm ken, hun maisak un la. Tua na maitang hih na nak le na kamvang tuam zo phial mah ta lecin, pawlkhat bang lungmuanpih peuhmah in tua a puansia dal pen zan nangawn a ihmut kal nangawn a tuam pheuphau. Ka ngap loh dan. Hih tuam zo phial mah ta lecin sun tawh zan tawh kuluna vaila si pen, covid lungno pen hih na nakvang le na kamvang a lut ding dal zo kha mah ni teh. Ahi hang na en vo, na kam le na nak bek a vang hi loin, lut nuam vang lak hi le hih aupai lam khawng pen a vang a gol zaw tam peuhmah lele. Lenmat bang tawh teh teltel leng hih lam sai lam bang vang gol zaw lai in teh. Ahi hang kuamah in hih a taw lam peuhmah mask bulh om ngei lo. Bang bai zaw lam zong vang gol in ka lungnuam kei in cia, a mai-ah mask khat, hih a nungah mask khat bulh a pai lanlan cih bang om lo hi. Siang gen mahmah leng, pasalte zong phadawm lai, nupite bang peuhmah zan thapai-a zunsuak siala zong tho pahpah nuam lo a, nupite bang bel kip khol ahi ve. Zunsuak siala tho pahpah nuam loin hanciam a khapet lianga, talcial lianga, deih taka a kepkep uh pen khuavak nisuak takte hong tho sapin, tua laitak a zun thak laitak bang bel mask tawh a dal dih mawk leng hih lam cia nih bang a pha ding hi mawk ahi ve. Tua takah kuluna vaila si lut nuam mawk leh khat le nih na sih khop nading ci kei ve. A tul a then a battalion a lut to zo dih ve. Covid lungno ci kei zaw, zusa nangawn taimang le lut to zo lai uh a. Tua zah i tawlam khawng zong a kem zo lo lua ka lai sa hi na piangin, bang hanga zusa nangawn a thawl ding, a heng a vang tampi nei a zong hubit zo lo hi nak piangin, nang le kei hih biakinn sungah bang hanga tu thei a, Pasian phat thei a hinna le nuntakna nei lai hiam cih leh, i kikep zawh man hi loin a liamma in eite hong damsak na hi ahi ve. Khut beng in hong ziahziah na Topa pahtawi ding. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Na khawl. Khut beng in hong ziahziah ni ding. Hei, ci ziau khawng. Tua bang gita zong leng kei vak, thopi zong leng kei vak. Khauh taka awng ni ei, Pasian phat ni ei cihte khauh taka, wei, awng dih na, na tangsiat bang sal kul lo va lot kham zaizai lianga ot dih ahi ve. Ngap kha tauan, wei, ci ziau khawngte cihtak lo. A bia taktak ten lungsim takpi tawh bia ding ci ahi ve. Sitai thohna tawh biak ding hi lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam maw, lungdam lo? Nang kikep zawh man a cidam maw hi lo? A liamma in kua damsak? Jesu liamma hanga mi cidam kua? Halleluiah. Tua lungdam tengin tu mah man takah thu in ah khut beng in hong ziahziah na Topa pahtawi ni. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. Halleluiah. Hoi, hoi, hoi. Hoi, hoi, hoi. I Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin tua bikhalap nuai-a Jesu liamma tawh meima tawh a kidim Lazarus mah na sasa kha lai hiam? Nang hong honpa, nang hong gumpa, a pumtung awnna khat beek om loin liamma le meima tawh kidim hi. Tua in ama mawhna le mite simmawh man hi lo a, eite mawhna tang ding hong thuaksak Jesu ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tun khat en lai ni. Ama zawngkhalna hangin hauhna na omna vua guai. Om ngam ding maw, om ngam lo ding? Pawlkhatte in Lai Siangtho sungah hauhna om kei ve aw, cici in ah, lei-a i thuaknate vanah i kham lukhu ding ci mawk in, lei-a thuak cihtaka thuak in, a diakdiak ei Zomi piangthakte bang guai thuak cihtaka thuak, tua zahval bangci thuak nawn ding hia? Min zi khe citta sung khua kha khat kham gaih loh dinga koih zihziah, voksa, aksa, bawngsa, nunun nah tang lengmaw a dima ha a koih. Ei i pianthak zawh kum 100 bang phadek phial in a pi in en zi khe citta khamtunga koih nei lo in ah, i koih theih sunsun pen balte keu. Balte keu kum kivei tangkhua khala inn kam tunga koih. Sente ban hon muhsak le khauhsuai sa in um mai liak ni. No khauhsuai bawl siam siute na ba sau diak sen thin hong de. Balte keu sim lo koih kholh theih nei lo. Cihmawh dan kithuak thei lo. Ka neu lai-in tu zong bangmah nei sap kengin kum khatin buhsih 10 vei ka huan loh hun uh zong tam lua hi ve. Baih lo, a giatna ma luai bu. Zawn cihtaka zawng a yang bangci sawnsawn lai hiam cihleh, mihaute vantung gam tun ding sangin ah phimbil vanga saipi khum baih zaw i ci sawnin i zawn mahmah kim ka lai-ah hau nai loin hauh ding bang lau khol. Lau in hau leng a i pah luanluan a hell a tung pah ding sa in tua tawh la bang thangah luai nawh. Bang ai a, lei-a ka hih thilthial ang cih bang thangah lum letlet in hih thilthial takpi. Ka lai sai. Kua hong ci keng ei mau matek hi hang. I pate sanga ham mel zok ai. Mi zol dikdek a kizut ei a zawng thal tuk i ba. Ling thelthal. I mitkil khawng kengep ngapin sawk taktak ning ci leng i lam bang sa, i lam bang pan sawk leng bat nop zaw liang le kilawm. Man belu bang kei. Pong vet lo. Nungakte bang kithawithawi phial ta le zong ka lai sa na heh kon la. Khin tungpa lakkhiat bang gep kha. Pong thei mahmah lo. Zol thei lo, mam thei lo. Tua kikala hauh ding kihtata en vo. Lai Siangtho sungah hauhna na kiphual selin tunin pholak ding hi hang. Halleluiah. Amen. Amen. Halleluiah. I Lai Siangtho a kikap theihna. Kikap thei mah maw? Kap cih takin kap vua, met pi kap hin kap vua. Bang kap ding nei vuam cih leh Late 112. A masa in ah tua na computer uh na muh ma un. Tua zong la Late 112 na ciamteh un la. Tua ma in ah Korin nihna a lian 8 a neu 9. Korin nihna a lian 8 a neu 9. Kap leulau sin vua leh. Korin nihna a lian 8 a neu 9. Korin nihna, Thuciam Thak sungah maw, Piancil gei khawng peuh na zonzon. Kineu bawl nai gei guai, hong paipak thei lo vai tei cihna hi. Korin nihna lian 8 a neu 9. En na pulak khol dih ni, ei teng computer sa man lang zaw ci ni na. Deihtakin na khut uh zak ziahziah, Korin nihna lian 8 a neu 9. A khauh zawn, Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantunga hau mahmah napi-in ama hauhnate khempeuh eite hong pia. No, eite hong pia ka cihte keimah hong pia na ci ve vua. Eite hong pia. Eite tungah a omsa zawhna le hamsiatna khempeuh a hong lakkhiatsak ahi lam thei nai lo na hi hiam? Thei nai lo na hi hiam na cihte na deihsak mahmahte a billion sik inla nuai-ak le lo thei nai lo na hi hiam? Khatvei ci pha ni, hih lam hon en, hih lam deihtak hon en un. Kam khat zong thu gen nai loin kelpan ho sawk khelh bangin na na lunghei phahphah kei un. Hih lam hon en un. Korin nihna lian 8 a neu 9. I Topa Jesu in vantungah hau mahmah napi-in ama hauhnate khempeuh keimah hong pia a, keimah tungah omsa zawhna le hamsiatna khempeuh a hong lakkhiatsak ahi lamtak thei nai lo na hi hiam? Khut beng ziahziah na kipsak ni. Halleluiah. Ei tungah bang om ci ei ta? Zawhna le hamsiatna. Zawhna bek hi leh zong a baih lo ding, hamsiatna tawh nei khawm lai. Hau bilbel ang e. Tua teng buk khupa tu dong a kipelh thei lo a om hi mawk hi ve. Bang a kipelh thei lo? Hauhna mahmah Lai Siangtho sungah om kei in a piang bangbang a lungkim leng tua hauhna hi mawk cih. A om lopi lungkim le cin a hai lo ding maw? Tua bang uh nawn lo hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Lai Siangtho tun na et man kei le zong denden a ciate inn a nei no. Bangzahna ci, Korin nihna bilau le? A lian 8 a neu 9. I Topa Jesu hau maw zawng? Hau maw zawng? Pawlkhat ban telphak luan a lawmta bang enteh dia kithawi in hau ci ding ka, zawng ci ding ka. Neu lai-a lai a tehteh bang tu dong zawng sang liang kul lo. I Topa Jesu hau maw zawng? Hau bek hi lo, hau mahmah ci vo. I Topa Jesu hau maw zawng? Ama hauhnate kua pia? Kua pia? Nang hong pia. Keimah cin, na awm tak liangin beng inla, na liangko thum vei sing inla, na lu thum vei sing lianlian lecin kip lianlian ding ahi ve. I Topa Jesu hau maw zawng? Hau maw zawng? Hau mahmah. Ama hauhna kua pia? Nang hong pia. Nang tunga bangteng hong lakkhiatsak? Zawhna le hamsiatna khempeuh Mizote pau le a pai daih a ni hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng hong paikhiatsak in nang tungah kei tungah ama hauhna hong pia ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu phawk kha lo i hih mana, i hai man hi loin tua i phawk khak loh mana zawng kha i ve ka kisik dan. Zawn pen nuam het het lo. Mi na sik bel khong sathau zol lua kisa, kisawp zo lo i ven. A zol zo lo in puang hiuhiau i se. Nuam khol lo. Sathau tam bang meh kan ciangin sathau tamsakin khahsuk leng amah zaw lungkim zaw diak hi diam aw unin sololololo solololo cin. Sathau tawm mahmah in sik bel tawh sa veva kim lai ante lompi den sukna leng amah zong kikaihsa lo diam. Ziau cin eu vat mah inn thum val bangah kiza. Amah zong nuamsa lo. Zawn pen i sik bel nangawnin nuamsa lo ahi. Sathau tam khah leng zol niknek sawp zaw lo va amah zah au kibang lo. Tua ahih mana Topa Jesu in a tate zawnga gen thei dinga hong deih piatpuat hi lai zang lo. Halleluiah. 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 Na na en lai voi leh Na zui vo, Late 112. Khawl dih ni, khawl vo, siapa, hong pa, na Zolai Siangtho tawh, Zolai na pon a. Hun sim o, i nia i kop kei le ten kei uak un kita kei pian le kilawm. Hiah. Siapa in sim dih o. Late 112, tang 1 panin tang 3na ciang i ziau. Nua ta pia, hun sawt dih khua ngaihsun a dip khua liang dih kei. Topa phat un, Topa zahtakin a thupiakte nuam a sa mahmah mi thupha ngah ahi hi. Ama suan le khakte leitungah vanglian dinga, a lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauhna le nopsaknate a innkuan sungah dim dinga, ama thumanna kip tawntung ding hi. Ok. Khawl lo. Khat ven pulak lai o. I nia kop takpi ding a ngei. Lai dih maw? A panna panin ah. Ok. Kizuisak vet dih ni guai. Topa phat un. Khawl lo, khawl lo, si tawh. Bang ai a tua, bang ai ta. Tua i ve, Topa phat un, en vo, thupha na deih uh leh. Promise om khin. Topa phat un a cihte, nang thangah le thangah lo, kisai maw, kisai lo? Kisai lo, masai buh ci ziau ua. Nang thangah le thangah lo, kisai maw, kisai lo? Masai buh. Kisai kilkel kiukiu lo a, bang hih ding na hi ta? Topa phat ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua cianga biakinn ah, Agape biakinn kongkhak ah nong lut phei nak leh sermon ding kua, kisai lo nang tawh. Chairman ding kua, kisai kilkel lo. Worship kua, kul lo. Ma pana nong tum peta nang pen Pasian phatsa hong lut pah ding na hi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tuzan a na zi tawh na kitung seh liai phial a, na kikal a mawtaw a kihawl thei phial zong phamawh lo. Nang hong lut phei ding, Pasian phat pah lian ding. Ai na, Pasian phat a cih cianga a lamdang pi za lo, pawlkhat in phat thei kiang, la thei kiang peuh ci neng nong. Kul lo, kongkhak nong tun phei phet leh lep ci ning ning mat pong ten ci pah phei lel ding. Pasian phat lel ding. Halleluiah. Halleluiah. Thangah tawh kisai maw, kisai lo? Pasian lian ahih manin pahtawi ding, phat ding na hi ve. Halleluiah. A nihna. Zui vo le, Topa zahtakin a thupiakte nuam a sa mahmah mi thupha ngah ahi hi. He, lungdam ei. A thupiakte a nuamsa ci. Biakinn sungah aircon ahih mana nuamsa hi lo, sofa ahih mana nuamsa hi lo. Na lawm na gual tawh hong ton ahih mana nuamsa hi lo. Topa thupiakte a nuamsa ding. Topa thupiakte bang ahi a? Tom gen pak leng, khaini muam kei zo, kunza muam kei zo, zatep kei zo, zu dawn kei zo te ahi ve, Pasian thupiak. Piangthak ing ci-in khaini khong muam in va tawt ek banga sia zalzal in, kunza khong muam in ngalkhuang sasial nek mantung banga san zalzal khonga om ci bang hi thei lo. Zu khong ne in ngagu buak banga mui ngelngal in, mun pheleh tun banga bak nemnam kei in, lawm ka pai ding nei a ci leh, hon en le ka lai sai a maitang bang sikkeu tawh kheuhkheuh leng gual khat i kan khop nading zol dia dua cih khong piangthakte ngeina hi lo. Ai sinsen silsial dia Pasian hong mu nuam ahi ve. Halleluiah. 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 Ama thupiakte ah nuamsa ngiat ding Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. A zomah. Ama suan le khakte leitungah vanglian dinga. Khawl lo. Ama suan le khakte. Kua suan le khakte? Kei suan le. Khauhtak na om beng, keima suan le khakte ci vo. Tua ding ahi ve, na guhtui pana a piang tanu tapa na suan na khakte a gen ahi ve. Tuate in leitungah vanglian dinga, aina. Khatvei sim lai sin. Please, one more time. Pah ziahziah le lai. Siapa bang Mangpa bang thei zaw bang am ziahziah. Ama suan le khakte leitungah vanglian ding a. Na awm uh beng, keima suan le khakte ci pah lian. Keima suan le khakte vanglian ding a. Koi ah vanglian ding ci? Leitungah. Khauh takin. Leitungah. Vantungah ci na. Ci lo. Sih zawh ciangah ci na. Ci lo. Kham lukhu dingah ci na. Ci lo. Koi ah ci? Leitungah. Leitungah na khe deih taktak suk e la, leitungah ci o. Leitungah. Leitungah kua vanglian ding? Suan le khakte. Kua suan le khakte? Keima suan le khakte. Nangma suan le khak, na tunu, na tupa, na tanu, na tapate leitungah vanglian ngiat ding ci Pasian promise ahi ve. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Leitungah vanglian ding cihte ka thangan gen lai ning ei. Tedim khuapi vanleng tual ah, ahih kei leh Kawlpi ah vanleng Naypyidaw pan a hong lengto ding, hong tu ding. Tua vanleng tungah a hong tuangpa pen lian lua mahmah ahih cianga, i khuaitui tekah sanginn nei lote sanginn pia ding, zato nei lote zato pia ding, khatthaza nei lote khatthaza pia ding, ci mawk peuhmah leh i gambup a, i khuazang bup a kikaikhawm ding, papi tengin puan laizem silh dingin, nupi tengin puan dum silh dingin, daklam tawh dok dol deng dol dengin dol ci-a i va pahtawi ding pen kua hiam cih leh i khuazanga i seuh peuh, i kisap peuh hong pia ding pa, Naypyidaw pana vanleng tawh direct a hong leng pa, tua thuneipipa pen Kawlmangpipa hi nawn loin, Vaimangpipa hi nawn loin ah, nangma suan le khakte leitungah vanglian ding a, khut beng in hong ziahziah na kipsak ziahziah ding. Hei, hei, hei. Halleluiah. Halleluiah. Na suan le khakte leitungah ci ngiat. Vantungah ci na. Tua ahih manin lei-ah i gentheihnate vanah kham lukhu ding ci mawkmawk in, lei-ah i gentheih tata kham lukhu ding ahih takin, Kawlgam ah Mandalay, Zangkong, Kawlpi thangsia tadawngsa khempeuh in a gentheihna kham lukhu ahih takin a pua zo nawn lo dingin um maw eng. Tuk cial bang cial liang ding ahih kei leh pua zo nawn lo ding hi. Ahi hang na en un, i gentheihna, i zawngkhalna mawkmawkte kham lukhu a kikhu dektak suai lo ding a, nang lukhu in zong khu lo ding a, tuate peuhmah kiphawk man lo ding a, Jesu min hanga na thuaknate bek kham lukhu in hong kikhusak ding hi. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. A zomah. Zui vawle, a lungsim thutang mite, suan le khakte thupha kipia ding hi. Ok. Lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia pelmawh ding hi ci. Lungsim thutang a cih kua hi a? Kisikan neisak a, taw bang ip liang a, nel bang sagihgih phen zawh loh ding a, maikhalgah bang a sak liang a ip a kithawite hi lo in ah, kuate lungsim thutang hiam cih leh, tua Pasian kamciamte kei dinmun, hauhna, pilna, siamna bangmah hong tawsawn ding, hong makaih ding, hong huh ding om ta kei leh, nei ta kei leng, Topa'n ci ahih nak leh piang ding hi a cite lungsim thutang ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tuate in hih thupha ngah pelmawh ding a ci ahi ve. Topa minthang ta hen. Amen. A zomah, next. Siapa bang excite. Zui vawle, hauhna le nopsaknate a inn sungah dim ding a. Ok. Bang le bang ci ta? Hauhna le nopsakna. Ok, bia vin nuam a sa na. Tua Pasian kamciam bang? Hauhna le nopsakna. Hauhna le nopsakna na suan na khak le na inn sungah dim ding hi, ci ngiat ahi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Koi lai-ah dim ding ci ta? Inn sungah. Khauhtakin na om beh, koi lai-ah dim ding? Ka inn sungah. Kua inn sungah? Kua inn sungah. Ciamteh, na inn sungah tua hauhna le nopsakna dim ding ahih manin ah, lamkal ah a ci na? Ci lo. Zusai ah a ci na? Ci lo. Lanbi ah a ci na? Ci lo. Ci lo, na inn sungah ci ngiat ahih manin, na inn, tai inn maw, sik inn dolcial maw, deubuk maw, kul lo. Tua in hoih le hoih lo thupha ngah dia kiciam lo zaw in, hoih kei tul za vei phial leh tua inn sungah Pasian a phatphat khat om ahih manin, tua address tawh thupha kipia ding hi zen ahi ve. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tua thupha kipia ding ahih manin, koi lai ci ta? Koi lai-ah? A tu kikal liangin mangngilh leu cin bangtan vei khom ding. Hoihtakin ciamteh. Kua inn sungah? Na inn sungah bang le bang dim ding? Hauhna le nopsakna dim ding ahih ciangin, hauhna le nopsakna a deihte, tangvalte, nungakte, papilate, vakvak lo ding. Vak hat lo ding. Vak bek zong phadawm lai, ciah hak lo ding, sawm giak lai lo ding. Ciah hun ah ciah cekcek ding. Halleluiah. Amen. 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 Tua inn sungah thupha ngah pelmawh ding hi. A zom ah. Ama thumanna kip tawntung ding hi. Halleluiah. Amen. Ama thumanna ci nawn kenla, keima thumanna kip tawntung ding hi ci vo. Keima thumanna kip tawntung ding hi. Bang hanga hih tongkhup se hiam cih leh, tua banga Pasian phat a, leitungah na suan na khakte tawh vangliana thupha ngah a, hauhna le nopsakna na innkuan sungah a kidim ni ciangin, tua hong bang lo ding, hong pong zaw diak dingin, tangmai dawng hong bang ding, nahtang lai ngek hong bang hilhial ding, zol hilhial ang pepa dingin ah, tua tak cianga ka lai sai, ama thumanna kip tawntung ding hi ven maw? Tua hun teh kamdang khatin gen leng, Kawlpau tulai khangnote khetsaka in gen leh, auhci lot lo ding hi a cihna hi ve. Tua hun teh kiphasak seksawk lo ding hi teh a cihna hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Kiphasak lo bek hi lo hi dinah, papite khawng tua kongep ngap geuin tua hun cianga zol pepa ding hi cianga, nupite khawng zong tua bangmah ka lai sai. Nupite khawng a khut a ban khawng nangawn lingkheina tawh phim tawh dawt leng tui ban leng zaza liang dinga, zol kilkel ding ahih cianga, tua hun teh nupite ngaihta lo uh. Tua hun ciangin zolpi pen ahih ciangin hauhna le nopsakna nong ngah tak, nong zek, nong nek tak ciangin ah, papite, pasalte, khualzin gamvak kal, lo kuan kal khawngin ah, muk sanza khawng tawk nuh sesaw a, tanakha khawng sakol mai pak banga pak biak buakin nuh se a, kikhuavalsak lo dingin, tangval mel hoih le papi mel hoih khawng na muh teh mi hopih ma khawnga, nuihsan seksawk khawnga, khuaval mel a om lo ding, na thumanna kip tawntung ding hi a ci ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah banga papite zong na ngai vo. Tua banga zol hi he a, Pasian i hauhna le nopsakna nong tun tak cianga na zek, na zat, na nek, na dawn takte, angpi pe a nam takte, numei melhoih, nungak melhoih, nupi melhoihte omna lamlam khawng sakol tallan bang a hehaw a, en hehaw lo dingin citak ngiat ding hi a ci ahi ve. Khut bengin kipsak ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana hauhna le nopsakna a dim a promise hong pia hi ve, Topa min thang ta hen. Zui ziahziah, Paunak a lian 8 a neu 21. Kei zong itte ka hausak a, a inn dimin neih le lam ka pia ding hi. Koi lai-ah neih le lam pia ding ci? Vantung a cina, kham lukhu ding a cina, ci lo ahih tak cianga tua nopsakna hauhna na hoih lianpite tuni-in Jesu sungah a kamciam omsa hi lo hiam? Bang hangin piangthakte in nusia kha ding i hi hiam? Tuni-a i a kikhawm khempeuh tayauh ma cianin i vekin hih bilak khalap nuai-a a om suang manpha khuk sanga a manpha zaw Lazarus sisa nawn loin ah Jesu tawh inn lam a zuan dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Lungdam ei sia. I siapa khutbetna na pia vo. Tua ahih manin matchiat ah hih zah hauhna le damna le nopsakna le nuntak tawntunna hong pia ahih manin na lung uh a dam na guai. Lungdam maw, lungdam lo? Lungdam mahmah na hih leh Jesu tawh na ankuang na um khawm nuam hiam? Jesu tawh an na ne khawm nuam hiam? Tui na dawn khawm nuam hiam? Tua ka cihte lau pah kei un. Kei a dingin a sumpi hong dong un khua ci ding khawng ngaihsun mawkmawk kei un. Na mithah dan uh man kei. Tua ding hi lo hi. Jesu tawh an ne khawm cih ciangin Samaria numeinu kiangah, Jakob tuikhuk kiangah Jesu in hih ka piak damna, hauhna, nopna, nuntak tawntungnate a dangtak kik theih nawn lohna, a kisia kik thei nawn lo nuntakna kong piakte na dawn lecin tua ma-in hong kalh khat om a, kei a ding tuihai khat hong suah in, Jesu in ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ama a ding tuihai khat i cih pen hih zah hauhna le damna le nopsaknate hong pia ci-in ah Zomite in ah lungdamin teci pangai la mai dianga Pasian i phat hi. Hi mah, hode. Ahi zongin balu ti le bang kitangsam hiam cih leh, khatna ah Jesu tawh an nek khawmna pen a dang hi loin ah seh sawm suah seh khat kiza hi, Pasian in ci hi. Amen. Amen. Sawm a khat manman a piate Pasian a tawh ankuang um khawmte ahi hi. A pia nuam lote ama kiang pan damna deih, hauhna deih, nuntak tawntungna deih, hamphatna teng deih, duhhop, huaiham, a yang Jesu tawh ankuang um khawm nuam lo hi. Sawm a khat pia ding ci leh, ci, teci pang ding ci leh, bla, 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 ci, uibu khek banga tawp hun zong thei nei thei lo. Tuate hi loin Jesu in kei tawh ankuang na um khawm nuam uh hiam? Anpalte sehsuahte Pasian tawh ankuang umkhopna ahi hi. Hih thute ah Jesu aw, kei a dingin nong piak na liamma hanga damna, na zawngkhalna hanga hauhna le na sihna tawntung nuntakna, nangma gimthuakna hanga nopsaknate kei a dingin nong pia a, dangtak kik theih nawn loh nading nuntakna tui i cihte tuate hi. Ahi zongin Jesu in, ka tanu aw, kei tawh ankuang um khawm nuam na hih leh ka piak hih thuphate nang a dingin kipia inla, ka liamma hangin nang dam inla. Halleluiah. Ka zawngkhalna hangin hauhna le nopsakna ngah inla. Amen. Amen. Gethsemane huan pan Calvary dong ka thuakna hangin nopsakna hi nuam khan nuamin khang inla, ka sihna hangin tawntung nuntakna na ngai ta hen ci-in Jesu na mai-ah hong kipia ahi hi. Sumau pan don kha lo ahih manin an lim nono nekna hell tutna hi lo. Sai a dial puan silhna hell tutna hi lo. Sumau mahmahna hell tutna hi lo hi mah taleh, bikhalap a pualama liamma meima tawh kidim Jesu tel kha lo ahih manin hell tung hi lo hiam? Tuni, tu sunin Jesu hong tel ing. Ka Gumpa, ka Topa bek hi loin na zawngkhalna thuakna khempeuh kei hauh nading hi a, velhna, vuakna, sanna, bawlsiatna na thuakna khempeuh ka nopsak nading hi a, tua ahih manin a dang hi loin sawm a khat ahi zongin tua kipanin mailamah anpalte ahi zongin nang tawh kikhen ngei loin kuang um khawm ding hi hang ci-in i Topa mai-ah ki-ap ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hehpihna tawh na tutna uh pan na kun unla, na dip tungah na khutpek vei le tak na ngai in. Na mit si inla, na lungsim zau lensak kenla, i Topan pawi an bangin hong kiluikhiatna, a pumpi pia eite a dia thuakna, sihna a thuak dongah eite hong gupkhiatna, tawntung nuntakna hong piakna le leitungah damna, a zawngkhalna hanga hauhna, a gimthuakna hanga nopsakna, hih tuni-in kha ankuang Jesu na mai-ah hong kilui ta hi. Tuni-in lungsim takpi tawh sang ing cih haksa lo napi-in, a val a thau hong ngen kei, sawma khat le biakpiaknate ah ahi zongin, anpalte sehsuahte ah kei hong zahtak un. Kei tuihai khat hong suah in. Jakob tuikhuk ah Samaria numei kiangah a nget bangin, Jesu in na sawma khat le na anpalte tawh hong zahtak in, kei kiang panin a bei thei lo hih thupha kong pia hi, ci-in hong kilui Jesu hi. Topa aw, tuni-in missionary ka kuan zo kei zongin, mi bangin gam mial a nuntakna pia-in ka mang, ka nuntakna ka pia zo kei zongin, nang tawh sungtum khawm, pusuak khawm, an ne khawm, tui dawn khawmin, kan ngahzah, ka sum ngahzahte, ka sawma khat le ka anpal tawh nang tawh kuang um khawm nuam tawntung ing. Tuni a kipanin i hauhnate le damnate kipsakin la-in kei a dingin nang tawh a tawntung ankuang um khawm nuam ing ci-a leitung thudangte sa Jesu a teel zawten na khut taklam hong lamto un.